Pamiarsa, makudang-kudang soroh roti sané wedar ring pasaran ngawinang kramané akéh madué pilihan. Nanging kramané kaptiang waspada santukan katarka wénten bahan tambahan pangan BTP marupa natrium dehidroasetat ring produk roti inucap. Panarka ring sajeroning pawigunan bahan tambahan pangan marupa natrium dehidroasetat puniki kajejehang madaging ring roti-roti sané wedar ring tengahing krama. Indiké inucap kauji ring silih tunggil roti merek Aoka sané kaproduksi PT Indonesia Bakery Family Bandung saha Okko olih PT Abadi Rasa Food Bandung. Kepala Loka POM Buleleng, Rai Gunawan maosang ring pangujian punika, Badan POM sampun ngambil sampel produk roti Aoka saking peredaran saha nglaksanayang pangujian. Hasil pangujian nyihnayang produk nénten madaging natrium dehidroasetat saha nénten kapanggihin natrium dehidroasetat ring sarana produksi. Selanturnyané ring roti Okko kapanggih natrium dehidroasetat punika ring sarana produksi. Nah, Aoka dan Okko ini setelah kita uji, Badan POM uji, itu Aoka itu tidak terdeteksi penggunaan bahan berbahaya, ya, bahan tambahan pangan yang berbahaya. Nah, yang Okko ini yang terdeteksi. Nah, kita di Buleleng sesuai dengan arahan dari pusat juga, kita melakukan pengawasan mulai hari ini, kita menyisir, apa namanya, distribusi ya, distribusi dari produk itu, dan sampai saat ini saya belum mendapatkan laporan adanya produk itu, tapi kita tetap melaksanakan pengawasan di lapangan seperti itu. Dané ngwedarang natrium dehidroasetat wantah pinaka agen antimikroba, nanging nénten kadadosang kaanggén ring bahan tambahan pangan. Yasri Yuli, Bali TV.